Savez-vous ce qui se cache derrière vos fables d'enfance? Bonjour et bienvenue dans l'ombre des fables. Aujourd'hui, on vous raconte notre reprise de la fable de la cigale et de la fourmi. La dernière note. La nuit était tombée sur la forêt, épaisse et silencieuse, comme un linceul étouffant tout bruit. Le vent soufflait à travers les branches nues, portant avec lui un murmure inquiétant, un chuchotement qui semblait venir de partout et de nulle part à la fois. La lune, pâle et froide, filtrait à peine à travers les nuages, projetant des ombres mouvantes sur le sol gelé. La cigale, frêle et tremblante, se traîna jusqu'à la porte de la fourmi. Ses ailes, autrefois vibrantes de musique, étaient maintenant déchirées et souillées de boue séchée. Ses yeux, autrefois brillants de joie, étaient maintenant creux, presque vitreux, comme si quelque chose en elle avait été consumé, vidé. Elle frappa à la porte, un coup faible et hésitant, suivi d'un autre, plus insistant. « Fourmi, fourmi, ouvre-moi » chuchota-t-elle, sa voix brisée par la faim et une peur indicible. La porte grinça lentement, révélant l'ombre de la fourmi. Ses yeux brillaient d'une lueur froide, calculatrice, presque inhumaine. « Que veux-tu, cigale ?» demanda-t-elle, sa voix aussi tranchante qu'une lame. « J'ai faim, j'ai froid. L'hiver est venu et je n'ai rien préparé. S'il te plaît, donne-moi un peu de nourriture. » La cigale parlait d'une voix tremblante, mais il y avait quelque chose dans son ton, quelque chose de désespéré, comme si elle savait déjà que sa demande ne serait pas entendue. La fourmi esquissa un sourire glacial, un rictus qui ne touchait pas ses yeux. « Tu as chanté tout l'été, et maintenant tu viens mendier ?» Elle se rapprocha, son ombre engloutissant la cigale. « Rien ne se gagne sans effort, sans sacrifice. » La cigale recula, sentant le danger. Mais la fourmi était déjà sur elle, ses mandibules prêtes à saisir. « Tu veux de la nourriture? Très bien, mais tout a un prix. » C'est alors que la fourmi changea. Son corps sembla se déformer, ses membres s'étirant de manière grotesque, sa bouche s'ouvrant démesurément pour révéler des crocs acérés. Ses yeux, autrefois froids et calculateurs, brillaient maintenant d'une lueur vorace, insatiable. « Tu as raison, cigale, » dit-elle d'une voix qui n'était plus la sienne, une voix gutturale, venue des profondeurs. « Tout a un prix, et maintenant, c'est à toi de payer. » La cigale essaya de reculer, mais il était trop tard. La fourmi, ou ce qu'il en restait, se jeta sur elle, ses crocs s'enfonçant dans le corps frêle de la cigale. Le cri de la cigale se perdit dans la nuit, étouffé par le vent et les ténèbres. Le lendemain matin, la porte de la fourmi était grande ouverte, laissant entrevoir l'intérieur sombre et silencieux. La cigale avait disparu, ne laissant derrière elle que des traces de boue et une odeur nauséabonde. Si vous avez aimé cette fable, n'hésitez pas à liker et à cliquer sur le bouton « S'abonner » pour rejoindre l'ombre.